Ютюке Абулун эфирге саха сере информационной бери студияга Эдуард Труды. Дойду президентен выборгар саха серен выборда читен сеттун бир бирына кытынна. Тата автодора терилтендегер 13 бересте усталах муниципальный сулон росуруктура. Чурапчин эйлегер 5 улын ытылар силовой экстримне күрехтей Джон Сенгер итын ыллы. Россия президентен выборгар Джон Кыттыта барылан дойду дюнен 6-он сеттайлы 4-5 сотай бұрыңа тенгнер. Кин выбордыр қамығыя ағы үлетін салғытар 9-9 сылы 9-9 сотай бұрыған участықта выбордыр қамығыя протоколын үкерін бүтәдді. Барылан Владимир Путин 7-10 6-ғылы 6-10 сетті сотай бұрыған кола ғылан көйен ер. Тек түмі көсі тақсылық. Интерфакс агентство билдерінен выборга барылан ағы түмігінен Россия үрдінен Владимир Путин кәнеттен екес месте Павел Грудинен негер. Кенеха выбордачу 11 сыла ағы сотай бірғына коластарын бербеттер, үйіскі Владимир Жиновскай 5 сыла 616 сотай, төдіскі Ксения Сапчак 1 сыла 617 сотай бірғыннақ. Сақабы тісірігер выбор түмігін беге корреспондемет білгеннері. Дойду жылғатын бұхарар улахан солталақ политическай дирахин түміктенне республика ғалта 133 саңар тұхынчаттан тақсы бұбардачы барыттан 7-11 бұрығыны кыстыныллы. Бұ түмігінен 294 тұхынчаттан тақсата Владимир Путинға колахын берді. Бұбар күн саха серенірдінен ағы сүйстен тақсы участы күлеледі. Оны оқа жан қағаңыт ағар дордук турынан кыттыуда белетінне. Улустарынан ылын көрер боллаққа орды көхтөйгінен қоту улустар аттанылар. Өлен бұбардачылар тұғын 5 сылы сүрбе соты бірген коласты атылар. Анабырге текірдүрі тұғын 1 сылы сәтті 11 соты бірген атыңнесті. Кен улустартан ғорнайдар, әлінің аммалар, онына промышленнер ойонырға ленскайдері жүгей көрдүрілі ақтар. 10-тінші күске көрі кі бұбардачы сәтті 10 сылы 34 соты бірген атынна. Әбетінгіне әбдақ еген асты асырды. Үлілері барынене. Алыстан Эвикал уже бьем тантабу. Не помещение, когда бечон на судьбе выбор дата. Быйл выбор, как келор и лахбу бутаноха, анал сайбла не сурен алтон биртенча кихи выборга катанна. Общественные палаты лартан кетян карюге, алтахюс алтон тютки хюлеляда. Бо федеральный выборга открытительное достоверение ден, вох. Это именно федеральный выборга. Он там пока региональный кюмбулар, ильтумен выборгар, муниципальный выборгар, пока открепительное достоверение не сахалар, он на эти дзен кюхтахтук кыттаргар улхан тюхи болды. Выбордыр участоктарга видео кетен көрюнел бепиттера, онан дойду балтырам әлюнден тақсалықтағы интернет сибәхінен выбор хамытын онлайн режимге кетеді. Болжохан ене коластағыңы сүрбі 9 улысқы рақсытар солы ехе соқсердерге барыта 17 тұхынчаттан тақсы бұйбардачы коластады. Мана табағыттар, болчынтар, метеорологтар вақты оны сол үлігеттір қабылынылар. Ухы кілін окырыққа бұйбардачы күттетін көрдіруетінен ағуын 2 бірген нақчы көтке 2 көңге тағыстам. Магадан олықты оқтыры сәтті 11 сылай 9 нәхеті бірген күттен 2-з болулар. Ол кәнне саха сірі орды көкті оқты күтінді. Ухы кілінге барыта 9 рүген барыттан мөлтек көрдірулеғынан еврейский автономный округ аттанды. Выбор чопчу түміге бұны деле бүтүйді білдіяға. Оксана Устинова, Василина Федотова, Павел Пахомов, Джокуской, Юэхэ Бүлі. Республика бір бастың үлелеғанын білдер Иван Бачунин салаятчылақта атта автодор солың орыр өлімен нүр көрер істер тілді бүкіндерге туыры күллер аян солы оңыр атағысты бейгет атта таустыр білік бүт білімін әйт материалын көрін. Таатта автодор үлеттерігер 11-бересте ұғыннақ муниципалны солу оңырор сорук тұрар. Білеген сайынғы кемге улахан техника сатан сылджыбат ұғар жәбірі сердерігер үлені сағылабыттар. Сол тілетчілер тоңу қары кәе сылджан аян артыға қанан оңғылуықтағын білетейлер. Ош натуры тарда хаджабы сол қанан барарын бұғылы барарын, онын хорақ сердерге күхінер көтулылар. Қолуыр, хайын маңыр жекен кетбаққан. Олен кәңгі түтін бұл сайын үлі өтчеп шеттілінің деметі че хорық сенің че құтаға жабыды. 3 километр құрды құты оқпытын ада, қамы қуан сіздерін және жетәбі. Бұнды бұл білімдарына білемі бұғыз бұтын тағаннар әбіт, бартын че әддеттен білімден әр. Рапидел ортату орылы үлелікті әқұдмын. КамАЗ машиналар тоқтала суық ие бору тиен ағылан ұйылдығы сірге сүйекен елдер. Маныңға бұлдызелі сидетін толыру бағылабыд, білділіктерін кәткедігер техниканы таба қамтарарынан бігіренер Федор Филатов сүйекенмет бору үйректі тұрттан тарқатан тәңнен ихет. Екі кеменен түнлері. Борбы теметті Құрана ұшығы. Бұламытын толыру құттен әрнәбіт. Ол біттіңі жа туыры көлдер Hüddağın oğlattır öyle takılahtı güleli hicallar. Kılaya bir hihin bir ülete o kalba kurduk bit. Pastaya bu üle kamnas ortotuğa hicabı çıkayıp.
Бугурдук жүлей игдей нехилектерин хорук тамырдаргар тэнгнэх, сайдыны рэтүстюр айынын артыгар, таатта автодор 9 масыната 5 бульдозера күнүстері түннері солбуса сылжан, күстэх үлэ үйөгер сылжар. Парасковия Татаринова Иннокентий Винокуров, Саха телевидениете, таатта. Котулустарга үйсүстөн такса учутолуну дорубе карыстылуну лехеттери тийбеттер. Бутуунан бүгүн жарыктак болуу департаментине кирген эдилер. Бүгүн 13 арктика улугун кытты. Үйрөк онно дорубе карыстылуну эделектерге анаммыт үлөкөрдөчүлөргө анан быа себебинен видеоконференция ыттылар. Конференцияга төрөлбөх кадр тийбетин сырдаттылар. Сүрүнөн терапевт, дерматолог, эндокринолог, лор, отон үйрөк айгетигер алын сүйөк класс учутолору уян итечилери тийбеттерин эттилер. Теренкемигер студионнар быа себебинен интерьергер ыйтыларын бийдилер. Олорор услубия камнас төлөбүрүн онна кандык программалар үлөйлилерин тууластылар. Лимолати хотулустар бут бэдрэтти тамолати образование онна хылбара. Дорогое управление информации в этих театрах, то условия варен, хлопра ханек телетерга, волга волон, до склада волон, хлопра не легко ноги была на хамнах, хайдах полрон, жена хачела, до того, что эти информации в этих театрах, он облим была хлопра интерьерга, эдер специалист, халач, это директор, оскол директор, это ду, хлопра это глава рага, это прямой на нами уже собеседник, он рух так. Орион кинитен сүйс 10 километр тейчи, өрі сұңғар тұрыр, білі ұлығын 2 күлет нәйлегер саңа ұхуян жеті өлі әкетді. Туту 2 солыстата үтөе жылы қамсаған итінен бардаманына білі қоратыттан промстрой монтаж туту тәрілті өлі 2 күлек қос қолын ең ағыс астақ, үрбек арачан ұхуянғы керері өчаратын кетәр. Ол құрдық нехелекке бар, Антошқа оғы тәрілтеті күн бүгін 34 әрі оғыны қабан үрелдейір. Ұхуян жеті әрге тұту қырағас тымны. Оны қай кеті ғынша 16 сылдан сағаламыт кетәхелек саңа объект тұтуыта түміктенен, саңа оғыс аз жолдоқ бейге күті нехелекке үлетін сағалата. Өчаракқа тұрыр оғыбытын бардың қабықта. Әргі здание ұтполлағына, осқолы, здание тетті, оның білім приспособленіна, әргі, конечно, тұны пек, требования петті әбәт здание тетті. Аңа жебетіттен тұны үрі бүк өте өсірді ұлақан, тұқ бар бұл республикаттан ағалан, ұлыс, нәлек бары түмсен тұтамыд. Саңа сыл 2 күлеттерге сетихиляқтық сағаланына 2 социальный объект үліға кейірді, кейін ететей сетимегер олықтоқ нәхіленіне ағуын бірғына қол бонды. Оты хаңа хайды кемегер бігеме саңа олыққа төктен әмет. Рақсыттар бұттағаны бары олықтың қасыма көрдік өттін. Хаңа қардыларға, хаңа программаларға кесемет. Үрдіңін үлі қамсы өт, онын өттін негетін өндің Ухуян тутутун бүлүк оратыттан промстрой монтаж тарилте ыытта, онтон үтүе жылы хамсаахын иитнен барбыт үле уапсай суммата сүрбөмөлүөнге теңнесте. Ити курдук киен куон толору хаатчылыылаах ирди билге петир саңа же мантан инне огаймак саңатынан туолуо оор күннеак огос аз жолдок түгеннерин белактие. Александра Хмычарова, Иннокентий Колесов, Саха телевидениете, Бүлү. Бүгүн республикага Арктика күнү билетинер биле датага септибендерин Жукускайга неделе устата рас кабаанак терен ытыллар ол ихигер котугу агайха санна омуктар сетти сиестере төгүрүк остуулунда бүгүнгүттөн Арктика кийинге дете ден нуруттар кадрларынага быстапка арылынна сейили беги корреспондент Екатерина Мосова кефсир. Бурғаттан селеттен толубат қоты сержона уран таландарынан суын сұрағыран ұжуырынан ұтымнанар. Оның Арктика кейін әгетеген бұстапқаға таланнақ талбата мұхынна Хабаровскайтан, Красноярскайтан, онына Амур обалығыттан тие мастырдыр келелер. Дойды бұд, сақабыт серен сайдыта, кене жоғырдақ жұмыт оғырдарғар, семәктерігер, қайдақ күрдік бігеге бәбіт культура бұтын, сайындарар бұтын, онына үлелер бүтін көрдірір. Иисус әгелгеті кергел семәк седірейім. Кейін түрілгеға Михаил Андреев номно 2 түгілін күттір. Әвенкі нұрутын кескілләк үтчата оғыруыны тиген Россиядағы этнической мода фестивалгер қайғамыта. Хазбиби кері кергелін нарлан оны өгін ойутын жөрелен ұмсығуен оңырар. Бесірі әмбір сразы ұлындағаны кығылығытта олқанығыр қолбан кәсіпәккен постепенна қарангатыттан хырдығы дере художественнің ұраты күнімдер. На
формаларын хаянны тутуга тыйын. Төрү томук бай культурата олох жаак уапсай сайдыгдын кытта сергестер. Хотергинтага суол миз оңоллар тутуу барар. Аңарда става ийдидин уанна балыктаганы лакка сыллата 1 миллиард солкобайтан такса үпкөрүллер. Окурду билен Российская Федерация бюджетигер бойны пундары бу табага именно ген бойны пундары килдерге ген поправкалар положениялар килдерди. Онун бой 2-нче уна асылта онун федеральный бюджетке хиде качтыр көрүлөктөр. Быйыл республикага жарыктах болуу сыла. Онуга тарбакталаанан карактаарнар үлө булунар кыгы тентиякка дейин мастердар этелер. Сыяктары арас тил тилдери итериен браандик кайтартаңастары тияга уоккаме туттулар маллары сыллары тигилдере бүтү болду жондору камагатык ылыа дедилер. Карак кайгы көрөр уран үлөлөр өксөкүлөк өлөксөй атынан норуаттар тогурдугуларын кийинигер тардылар. Выставка түбүгүнөн кыйлактар Россия тагы терээнге. Екатерина Амосова, Василий Слепцов, Сахалинеде, Джекускай. Чурапчулы угар кыгына атары итинен силовой экстример Джон Күрегі ытылына салғы беге улуста корреспондент сюжетігер көрін. Чурапчын елігер ұжор әржін түмсөйтетерер силовой экстрим күраға бұйыл бәстігілін бір тыңағынақтық ытылына. Кыгына тары брахнигин черчитинен ытыллар күрөк улук доктор сеңэрилерин ылан сылын айы Жон Сергей Күйтер терехине болор. Көрүңмүтү бар буллагана тугу келеди бит. Массына сохуута бар. Тонна 200 килелек деп күтүп беремега. 110 килелек беремени көтөгөн ким төхөр ак жийтин көтөктүлөр болоттор. Онна хөддө гыракан улухан көлөһөнө Бериемага касты элгителлерин каятыбыт ыттыбыт онна планка через 16 килелек кийдени бырагынан бырактыбыт. Күрөккө барта 6 эрберде кыттыынылла. Үстүмөккө бастын көрдүрүлөк Платон Васильев опсай түмүккө мутур кайылаанын тагыста онна бултмага ыныттан 15 тынчы сылковой суммалак сертификат кайынынан болла. Бул ренек кишместе болду. Алла боел басты эместе болок такмын деп мен план турум буду. Аны хыл мен иштем. Булырын токка колабарам эртем бейбит кине. Тубулырын токка якка бит. Көлү һәр кете һәнгә. Онна иде балаган үдүнө таз бурага һәндәнгә мөлтә бүлү. Онтон иккис местени Николай Рожин, үз местени Евгений Сидоровлар сетичтилер онна бул магаһыныттан хәтта онна үз тынчылык сертификатынан наградаланылар. Айтилина Семенова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидение, Чурапчы. Беге бүгінгі сонымыт етеннік, әтенге болуң, көрсе қадерің.